cari tarang ai, sakadang awak di kampuang je lah. Lah manikah lah pikia lah. Dapek pitih ambiak dulu baru karajo liak. Wah. Sabo deh tu. Kadai, kadai. Lai bujang ai ko di kadai ko je nak tunggu pitih. Kato we di kampuang ko. Anak-anak di kampuang lah bapikia nyo lah, lah manikah nyo ka bapikia lai. Kalau Yo nak cari tarang ai, sakadang awak di kampuang je lah. Lah manikah lah pikia lah. Dapek pitih ambiak dulu baru karajo liak. Dah, iyo, iyo batua. Sabananyo mah, bakecek urang ai. Bujang ai, dikumpua awak bujang-bujang, kumpua pitih, ndak ka takumpua pitih tu. Iyo bana. Iyo. Alah ka, lah bini baru, di sinan awak maminis pitih tu lah. Di sinan awak bapikia tak baca tu, eh. Pitih ko. Itu. Tapi nan babini ko pasti dijalan je. Iyolah. Lambek indak aja. Sadek dulu aja. Sadek bini aja, Pak. Urang elok-elok aja kan. Sudah elok-elok aja. Sudah elok-elok aja. Sudah elok-elok. Sedang usaha ni kan. Iyo, sama. Kalau awak pagi kan, kalau mati nyo, kalau kenok tu kan awak ka dalam begang. Awak lah buliah jauah. Wah, lai. Nilai ya. Jawabannyo masih gua. Jawaban. Usaho dia belum tagak ya dah. Tunggu usaho tu ka tagak mah, ndak ka jadi dah ya. Iyo, iyo, model tu, prinsip kan. Ya. Tambah lo si Jep ini, pandai si Jep kan, mati. Iyo, dah lo, bini nganduang. Bini manganduang. Sabo model tu. Kadai, kadai. Lai bujang ai ko di kadai ko je nak tunggu bini. Ado ko kalua tu kan. Kamu tu mano ko kalua bini. Mai, mai, tak tahu. 3 juta 500 ko bini pulang tu. Tahun ni rayo di pindah mobil bini. Yo, ado jo urang, eh. Alah bini, ado jo nan rajaki naiak. Iyo. Ado jo nan lah babini. Tadi anak be ko tibo, Zul. Ado jo nan alah bini banyak cobaan, eh. Bayo kan bisa lo kama. Libur pulang kampuang bisa lo kama bisa. Piti mah, bisa tu mah, sajuta sahari dapek. Sajuta sahari barasiah dapek tu. Cuma tahu di tu lo, kalau lancar rezeki dah. Ha. Awak kan tak tahu. Mah itu je, je, tiok boy awak ngaluah kan, kan banyak lo ngaluah, kan banyak. Itu nomor rezeki je urang. Kalau si Jeff ko prediksi model ko dulu. Ha. Nyo manggaleh tetap. Karajo tetap. Dek bini pandai sate. Nah, cek urang kan, kalau lai model itu ang Jeff, capek naiak mah. Salah kana dari karajo ang tu, tu masuk biaya ang tu, galeh-galeh ang tu disimpan. Jadi tambah galeh kan. Mantap jo tu. Nah, ini lakuan kan. Ado je. Iyo, ado je masalah ni. Masalah dipotong lagi jam kan. Jadi si Jeff jam 5 tu kalua, tingga manunyo lai. Ambil rumah-rumah lai, hanya terakhir kan. Itu dulu, iyo, Pak.